My response on a Monday. So figures TV on the table, boy, I'm fixing. I'm about to be the man in charge, believe me, I ain't stressing. Namhlanje is a Friday, please believe in nothing out there. Yeah, the money and for me. I said, catch me on my day. I said, catch me on my day. I said, catch me on my day. Yeah. Mali hinkwayo. Yeah, ya mpfumela mina mali. Nge ni che xikhwameni. Mara hayi. Leswa vurhongo leswi ni tekela mali leswi u ngo ni yi tshika kwala. Ya, hi loko se ni ponile jiza letiya a dyi ta ni dlaya. Yes, yes. A yi cincekangi. Okay. U ni n'wi pfuxa ni kombela cinci ta mali. Hey, Bratish. Hey, Bratish. Hey, Bratish. Va tiva laniwani ni ngheni ndlwini ya n'wina na khani la ku yivanyana 50 rand. Se ni vona ku mali leyiwani yi tele ni kombelanyana cinci ni ta yiva 50 rand ni huma hi le Mohlolo. A ni ni endlela ku yiva 50 rand ntsena wa kuma ku mali leyo mi rhumiwa ma vona. Se ni ku yiva mali ya vanhu a swi kahle se a ni lava ku yiva 50 rand ntsena. A mi ni gaye Bratish. Tshika ku ni karhata n'wina. Hey Bratish no kombela. Mo ni yiva ni baya. A ma tweleki lama a no kombela na mnene Bratish. Ni gaye kunene ni ku yivela 50 rand ka. Ni cinceli kunene ni ku yivela 50 rand ka. Hayi. Hayi. U ni gwajise Bratish. Hayi. Hayi, swi lavi. A no kombela ka mnene Bratish. Ni ku yivela 50 rand ntsena. Okay, I'm telling you kuvusiwana n'wina va so next time na yiva hinkwayo. Hayi. A ku grand man tush. A mu muna Ngheni che. faster. A a ni ta nghena. Wa ntolovelo no. That is one la ku nyika ni nga mali. A wa ntolovelo. A wu nga vuyi. Next time loko ni vuya u ta xava maxaka mfana. Ni ya yiva hinkwayo. A ni ku ni ta ku motlele futhi ka ku. Hi leti diesel letiya ni ti kolotaka hi mfoni. Ya, ni ta tumbela la mabulomu. Hey, a mara la di nge ni voni. Voni voni. A a nge ni voni mani. A xeweta lava va nga lahaya. Oh! Wena! Vutisa, he u ta endla yini u ta endla yini? Kahle kahle before ni fika leyi nga ta ta holova se ni fiki leyi kona ka ni n'wi tsakamisela ku loko se ni fika leyi ni ya ta swi twisisa ku ya se ku fiki munhu. Ya, hambi ti to ni kuma mani. Xu. Ay, munhu, ay, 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 na ku hakela mali ya wena mpfuni. Ni ya le ka n'wina ni ri Ay, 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 munhu, byela story wa. Ay, va ta teka na baki, u ta ri hlantswa hi mfumo. Mina a ni tirhi bazi Ay, na ay, ay, munhu, ay, ay. Hayi yini ni ya ka n'wina a Ay, munhu, ay, ay, Hayi ay, yini ay, a fambi yaleyo ni mpfuni landza mali. Ay, munhu, ay, hi munhu. A ni tlhulela u to ta ni fonela wo nga ni fonelangi. U ta yi susa 69 ya wena na? Ay, a ni nga ku sula, wa ni ku sula. Ay, ay, ay. Wa ni ku sula. Ay, Ay, yini wa ni ku sula na mali ya mina mfo. Wona mina ni ku reset. Ay. Ay, a ni reset Ay, na mali ya munhu, mina. wona mina ni ku reset. Ay, a Ay, ni reset na mali ya mina. Eh, yini? Ay, munhu, Na wona mali ya mina ni ku mina. reset. Na xa backfish mfo. La ku so so. Na xa backfish. U ti byele n'wi xava hina. Hayi munhu, hayi munhu. A swi lani ku byele ku na xava ku Hayi, na mali ya mina. ba hlantswa baji. A ni hlantswi baji. Ba hlantswa baji. A ni ta n'wi. A ni tanga yena famba hlantswa Kwihi baji. mali u yi veka kwini? A bank. Na mali la nga kona, wena u tiva ro famba hlantswa baji. Mali u ta ti mali u ta nyika mali na. Hayi mfo. Look back. U nga ni gaji.